Nagosogeirie omwancho omotegereria nonsi ase obete naende chingaki chinde chingiya ngochia gokwaregana ase omorobori bw'ebiatiko korwa Kisii FM nere enka y'omogusii, erieta riane Daniel Momanyi. Omoboraka oyomo nigo agendete korera bwasongoso kobwatekana enyomba anyare koagacha bwango iga yanyare konyara kogwerwa nomote goika ase bono esaregete. Aya nigo akorekana Nyankongo Rogwa eyio egotoka Bunyarurande Kiabonyoru Ward, ime y'Ekaunti ya Nyamira. Nogokumia naende namaichano kobwatekana nembura eye igenderete gotwa chingongo chia Gusii, eyio ande ake ekoreta amasenio, naende ande ake nigo ekoreta amaafa, ayio ande ake agochacha chifamilia echi ande ake chitari kwenyara. Kobwatekana nembura eye iga buna enderete gotwa, omobaraka oyomo nigo are birero kobwatekana nomote. Ase engaki omogaka oye anyarete gosira, nigo anyarete koba gakobeka akanyomba agwo kare ang'e nase emete, korende engaki bono embura buna egendererete gotwa, omote nigo onyara koba gokobuneka goetera ase embura enyinge eye egendererete gotwa ase chinsemo chia rogongo rwa Gusii. Ase omote onyarete kogwa na kobua mono okanyara kogwera enyomba yaye, ase onyarete gosaria enyomba eyio ande ake enyomba y'amagena ye rigena gose y'amatabori, eyio goika amabati ne chibao, ama amatabori gosareka, ase bono omobaraka oyo anyarete koba bakorumonwa, ekiagera nabo barenge enyomba eyio ime, korende nigo barenge erumu ere kando. Korende engaki anyarete koigwa esauti enene nigo atemete gosoka, engaki anyarete goika ororo, na kobua mono ase anyarete gokumeria ng'a ngento ki eke ase asangetie ng'a omote bw'omoamate oye nigo onyarire koba ng'a onyarire kobuneka, na kobua mono onyarire kogwera enyomba yaye ase ebikuro bianyarete koba bikobeta nse, ase abanto banyarete koba bagocha, na kobua mono bagataka korigia enchera bakonyara gokonya enyomba eye, korende bagasangia ng'a enyomba eye already yanyarire koba gegosarigwa. Gaki bono nonya nabagambi banyarete goika ororo, nigo batete ng'a nabere buya abanto banyare bakorusia emete eyio ere ang'e ase abanto bamenyete, ase chingaki echi iga embura enyinge ekoba gegotwa, ande ake nabo eranyare koreta amaaso amange. Tiga abanto banyare gwetanga nyuma hatari etaraba, tiga abanto banyare bakorenda amagima abo na kobua mono nonya namagima y'abaamate babo, ekiagera Emete ekoba ase chinyomba nigo eranyare koreta amaabara amanene mono. Engaki omosake agoetana nigo asangetie amo omoboraka oyio akomeretie eng'ana enga buna eye iga, ng'aki omote onyarete koba agokugwa, naende bono tabwati inchera ende aranyare koba agakoroisia enyomba eye, ekiagera nonya nebibesa anyarete koba agakoegwa ase omogaka oyo anyarete arenge koba agagokora, na nabio ebianyarete koba agakobeka na kobua mono akanyara korosia akanyomba aka, ase bono aichaneire eng'ana enga buna eye, na kobua mono aendete gosaba abakonyi, naende ake oyorabe nekerigianda anyare komoika ang'e. Ase enchera y'okomosiira, erinde nere anyare koba akanyora enyomba yaye. Gaki omosacha agoetana inwe aratemete gotegerera na konyarigereria korwa chinsemo chia nyankongoro ogoagacha neng'ina eye agoteba, Abanto mwensi tiga tonyarete okonyara kong'anyia emete eyio ere ang'e ase chinyomba, ande ake nabo eranyare koreta amaafa. Omomura oyomo nigo anyarire korenta obosooku kobwatekana batakari komogana na ng'ombe, ase bono akare koba semo y'eeri atari gotimoka. Aya nigo akorekana mw'Abitega, Kiomoncha, Marani Sub-county, ime y'ecounty ya Kisii. Emuma etangocha ase omosacha oyomo korwa ase ekenyoro ekeiga kiabo egetutu, oyio bono obeire ekeng'ateko ase etugo ne chiombe chigoetanana ase ekenyoro ekeiga kiabo egetutu. Ndimoriuka bono nyuma y'omosacha komomorekera aiga ase abeire okwenyorera omoiseke omorabera omanyekanete buna rikongo. Aiga bono aase atachiire gotigwa magega naende ase engaki ende ekobwatia obotuko bogokiamoka igoro arorekanete okobichoria eng'ombe korwa bweri na koyeira roche. Aiga bono ase abeire okoyiagitaga chirimo rioka okoyekorera ekebe ki'obotwangu, nonya nekero bono aerirwe nekeng'ateko chinguru chiamokeire, atigire eng'ombe eriikire okona-koraba-rabia ensemo, oganyerete naende ache bitichong'e. Abwo abwo ndimo bono nekero omogaka oyio omonyene eng'ombe akoorire konyora eng'ombe ekona kwemina-mina keriikire chingunchara, ogosinywa koboria omosae oyo iga ng'a ngento ki eke kwabeire ogokorera eng'ombe yaye ng'a ase enchera ende nabase komorabia negekebi. Igoro ekeigo kiamwabitega bono abakungu abaiseke abarororo goika abagaaka abasinyirwe koba noboremu, ng'a ase enchera ende engencho chitugo chigakare korosigwa aroro buna mosio obakari igo yasinyire ng'a Abakari bakorekana nabange, abaika nonya nabaibori bakobora ng'a mbataegwe ng'ombe. Ekeiga bono kiabeire egesungumukuti egekong'u goikera nonya nase abaiseke bare aroro ng'a ekeiga noboke mwanyabanto gose netanguche yatoorire omomura oyo iga. Nomosaki bw'egiateko bono kagotakunerigwa eng'ang'ura y'amang'ana aya iga, osenywe koyoba ebwata boronge na koyatororoka buna engencho ere ng'a ase enchera ende chinchimire goika oromeme na gwateka buna omorero bw'egetang'u. Omoremi oyomo nigo agenderete kobara asara enene kobwatekana ekero bare gotamboka ne ching'ondi chiaye, eyemo yanyara kogwa roche na koirwa. Aya nigo akorekana Nyamusi erere, Nyamusi Division, ekaunti neya Nyamira. Amaichano namakumia naria ng'a aiga ase ekenyoro buna embura yature. Riria mwarageretwe chingaki chinde ng'a ekero embura egotwa onye yakoigamire oroche rwa ng'umbu aria, roche ng'umbu, bera aroro onye koroche ng'a ase ogochia gotamboka gochia ase enka yao tari agaya. Naende nonya nabarebia engaki eye iga y'embura baria mogotinda otware kobamanyia ng'a okwanywa gwatigaria aye riso onye gwachete konywa, ekiagera amache oranyore ataremete enchera onye nomoguko, omonchani otererigwe osoe ime, nabo gwatiirigwe igo. Na nase chindoche kogotamboka, manya ng'a naki ogotamboka ase orooche orwo, ekiagera orooche orwo boranyare kero kende ekero okonyora rokirete kiri, obe gokorigereria korwa rogoro na gochia maate, mono mono origererie ensemo ya rogoro orore gose ogotenda enkuru ere rogoro, gento keng'e getunwa ase orooche orwo oranyore omogoko okororire emete chinchera goeta. Bono orooche rokirete kiri, onyorere ogoika ase orayoke ng'a negento kere egesinini, onyorere okogenda amo naye omogoko oyio amo negoto. Oyo iga noyo orenge neng'ondi yaye ne chimbori, okonyora echinde chiambukire, eng'ondi eye yatigarete magega buna orooche eng'ondi ekobwatia omonyene netugo ende korwa magega, yare komobwatia. Omogoko oyio orenge neoro ya egoto ogakorora embori eyio ekagenda amo neng'ondi engima. Goikera bono iga omonyene taranyora eng'ondi ase ere, Oteemire kobwatia chingegu chionsi taraikera eng'ondi eyio ayerore aseberete gose ekaagete inse, gose egaichiete namache ayio goika nyancha ntoramanya buya ase embura eyio ere ekiagera teratoka nonya ngoikera bono iga. Embura y'abanto toyeira koba ensinini, amache okonyora ateremete isiko kwa nabo ogotema korusia amache ayio aroro, amache aria amo togotacha isiko ne chisuguri gose ne chikaraya. Abana buna aba abake ebing'werere tobarende sana, mbabase gosoa amache ayio ime amache ayio abaite. Igo bono chingaki echi iga nechi'okwerera na okorenda ebinto biao, na okorenda eamate yao, eria ere enke, ekero amache ayio tabasa kobaira. Tari aro ayio oka, nonya nogokenga na okwegama ase emete emenene, chingaki echi iga teri buya gose gesona, ekiagera embura eye nebwate okomesa kore okonene, nabo Kobwaterania abanto ase buna abwo gesona gose ase emete, gose aase amache ataremete. Igo chingaki echi nigo chi'okwerenda goikera embura yakeanire. Tiga twebe gosoa ase emechando eye. Abakurumi nigo bagendete kogwena chingoma chintindi echi banyora korwa ase abanyakenyoro kobwatekana bakagerwa koiba Korwa ase enyomba eyemo, aya nigo akorekana Mogenda Sub-location, South Mugirango, Ekaunti ne ya Kisii. Naya nigo agocha chingaki ekero egiateko kiaenga esafari ekereka iga amo naria, na ekero kiabete gekobeka ekambi ase orogongo oroigo moigure. Ano kianyorete bono esinema y'amaisugusu na obwoba, esinema y'obororo, esinema y'abagaaka mbang'ina bagende gosiara ebuse, ekere bono bagende gosiara. Ebuse aiga amo naria na kobua mono, kera abang'ina chimbuche chiabo chire isiko, basibire chire ase chinda chiabo, na ekero abagachi chire inse, kobua mono naboigo chigobi chiabo chire inse. Ase ekering'o ekero obosari bwabeire bokoamba kororekana ase orogongo na ekenyoro eke iga, nonya chingaki ekero omogambi aende kobeka omokibi omonyene egesinsi na komende policing ase ogosiria obosari obo, korende ase abasari baria bagentete nabarabwo kori chinchera chiabo ase ogokora obosari ase chinchera chinde ase okweba ng'a eriso ri'eserekari nigo rire ritindi, na abanainchi nabo bakoimokereria amaboko abo egekoreng'ana ng'a ndake ekere batwarire obororo ekero obosabe bwende korekana ase orogongo na ase ekenyoro. Na aya nigo achete chingaki ekero efamiri eyemo yaiga ime ase ame ekero embura yarenge gotu. Korende enka eria yabo aiga noo ababegu babete bagoika ororo, na kobuna enyomba, na koiba egasi, na koiba eufa, na ebinto binde korwa ase enyomba eria. Bono kiairerete ekero embura yabete egosira, na ekero tibakobwatia iga amo naria. Na ekero babete bagoika ase enyomba y'omokagerwa oyomo, ekero baenka bakoyekorera esachi, korende ase abete ogotindia buna ase ense ya mochie onde, nonya nekero babete bagosoa nyomba ime, ase keria mbakaire ng'a erekodi yaye nembuya yaye teri engiya. Aiga nabo babete bagosoa goika irongo ase babete bakonyora egento ekemo gesibire ekenene kegima ase eguni ekebamboringi keria kere aria ase abete okobatebia ng'a namatoke abete agatobekerwa aroro. Nonya nekero abananchi aba barenge nobororo obonge baenkora omosako, tibabete bagosoa ase rirongo ri'ase abete bakonyora eufu eria esibire aroro, na ekero abete goikunsa ekamanyekana ng'a nere eria abete koiba korwa ase oigo nkoboko konyebwati na koyerigia. Nonya nekero abete okoborigwa amo naria korende ase abete ogotindia, Aiga ase abete bono abananchi ase okogwata gotwara oboroboro obonene ase ogoteba gambi mbaike ono mbasikari mbache oo goika bono emanyekane ng'a y'ebinto binde bire. Nekere babibwati aiga noo yacha komanyekana ng'a bono egasi yatoka ase omochie bw'ekona ase omonto oyomo obete okoyeikia aroro. Goika nyuma taramoa chibesa akamotebia ekiagera nimaete erekodi yao gose mbuya ao naki ere, iga erabe ere aroro ase amatuko abere atato goika ane korende anyore ng'a riaria egasi y'ekeene yao nabo ndakoe chibesa. Na ase abete bono ekorwa aroro neba akanyorwa ebesa nsinini ase abete koiranera omonyene. Goika bono kiairerete abanainchi ase ogotwara obororo bore obonene kobua mono ase ogotagosana nonya nenibo na binto binde bionsi bire ase enka eria ase obo. Korende kiairerete naende abagaaka bande ase ogokana ateba ng'a binto ebi mbirakore amagoso ande onsi ebe enyomba ebe kende gionsi, korende omonto noyomo okora aya iga, goika atatebie abande bamwabo. Ekiairerete ere ase okonyora chingoma chire chimbe mono goetera korwa ase obororo bw'abanya. abanyakenyoro goetera ase aria bagwetera ekero omonto agwetikana ase ebigeri bia ase okwerigeria, korende abande barabwo bayasinchera chinde chia bwango ase okwenyorera ebigeri bia abanto bande, gekoreng'ana ng'a abakoro mbatete ng'a ensinyoma bore obobe na abamura etabwati na gokora egesaku getari kogendera ase agwo oboibi mbore ororo, ribero, endamwamu na eribetu, kobua mono, asanga buna agwo oboki bagombora aroro ande ake bokogerwa negesaku kiaino na gochia magega ribakogenderera gochia bosio. Eke bono kerete abanyakenyoro ase ogotiana goteba ng'a mbarochie koereria riango riko ase enchera ende yonsi. Korwa ase abanto baria banga buna oyo iga bagente kororekana koirania ekenyoro gochia magega, erinde ebe ekiorokererio ase abande baria bande ake bakobwatana namo nere. Manya ng'a bono goikera bono ensinyo yeonchoire kobua mono, bono ng'a girango yeonchoire ase chinchera chinde chi'ogosiria obosari na oboibi, gekoreng'ana ng'a onde bwensi otagete tiga arigie ebigeri biaye na enguru yaye ribaga ri'ogokora obosari na oboibi bonga buna obo koirania abanto bande gochia magega. Nase bono egeteko getatigire magega, na koboria ng'a Inee! Abasacha na abasae baria mogokina ande ake na nyambakungu bakobwatana ase obosari, goikera Naende abanto baria nagochia magega ribaga kanya babeire bakwerigeria na konyora ebigeri biabo, na biria barigete ng'a nebiabo biokoria biokonya ekenyoro gionsi ase chinchera chinde, naende mwarete obosooku, nonya nabande mwacha kwenyora ase chingoma chire chimbe chi'ogoiteka kw'amanyinga, na ere buya gose ere bobe, negeteko giachire, nekero keranyore ayande, nkenya koye kobayarentera.